Mercy Corps União Europeia no Ajénsia Cuica abertura festivál Loron Mundiál Ambiente ne'ebé dedikadu ba uza plástiku ho responsavel. Atividade Festivál Loron Mundiál Ambiente ne'e hala'o iha resintu Timor Plaza, Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Juñu tinan ne'e. Diretór Mercy Corps, Jules Keane hateten, Festivál Loron Mundiál Ambiente ne'e hanesan inisiativa atu suporta grupu resiklajen no reutilizasaun lokál ne'ebé falta espozisaun, asesu ba parseiru teknolojia no espasu atu fa'an sira-nia produtu. Ida-ne'e mós inisiativa ida atu suporta grupu resiklajen no reutilizasaun lokál sira ne'ebé dala barak falta espozisaun, asesu ba parseiru teknolojia no mós espasu atu fa'an sira-nia produtu, hodi bele fasilita ekonomikamente viavel liu atu koleta, hafahe no reprosesa materiál. Iha fatin hanesan, Embaixadór Delegasaun Uniaun Europeia, Mark Friedrich afirma, Uniaun Europeia orgullu hodi asosia eventu ne'e liuhusi projetu Hamenus Lixu Plástiku ne'ebé finansia husi Uniaun Europeia no implementa husi Mercy Corps. Asosia ona ho eventu ne'e liuhusi projetu Hamenus Lixu Plástiku ne'ebé finansia husi Uniaun Europeia no implementa husi Mercy Corps. Projetu ida-ne'e oferese kampaña sensibilizasaun hanesan atividade ida-ne'e no suporta organizasaun lokál sira-nia esforsu atu koleta no rekoleta plástiku. Ha'u komprende katak iha loron ohin no ba loron rua oin mai ita sei iha oportunidade atu haree atinjimentu konkretu balun husi organizasaun sira-ne'e. No partisipa iha abertura Festivál Loron Mundiál Ambiente ne'e maka Diretór Mercy Corps, Embaixadór Delegasaun Uniaun Europeia, Diretór Biodiversidade, negosiante husi Caltex, inklui mós média sira. Reportajen Olívio Silva, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.